Eren de lá, é? Sadori lutou mal, lá. Que cena de levar a Eren. Eu estou na Rita, calma. Mas lá está a bazuca do Roni. Ninguém vai evitar lá. Já se já tinha hora aqui, hein? Acá também, bacá. Temos de dar um bocilão. Bacá, bacá, para eu aqui na mala, aqui na mala, peraí. Não tá tão duro, não tá. Mas todo lá. Gostou daquilo, ó. Já ten další, víme. Ne. Ale běžím tady. Tadyhle ten, ne, tady je. A mi dole vidíš, jo? Za tebou. U balónu je. Tenčí. Nazdar. Ještě to bylo hezký, ukládám. Ježiš, to bylo tak skvělý. Ale ten dostal chcípák jeden, ty vole. Ty vole, jeden mančaf, ty vole. Ať uplatníme tu naši souhru v sobotu. Cíker.